1629. aastat, kui Liivimaa läks tegelikult Rootsi võimu alla, võis juttu olla koolide kordaseadmisest ja laiematelt rahvahulgadelt õpetuse korraldamisest. Rootsi kuningal Gustav II. Adolfil oli selleks kindel tahe ja soov. Jaalgi oli ta haritud mees, kes valdas keeli ja tundis hästi hariduse väärtust. Gustav II. Adolf oli veendunud, et Liivimaale on tarvis haritud inimesi, ametnike, kirikuõpetajaid, arste ja teisi, kes tunneksid kohalike olusid ja rahvakeeli. Alles 16. veebruari 1631. aastal sõlmisid osapooled gümnaasiumi tegeliku asutamislepingu, mille kinnitas Saksamaal sõjaretkel viibinud Gustav II. Adolf. Kool avati pidulikult 6. juulil 1631. aastal. Aasta hiljem avati Tartu Ülikool. Sel aastal tähistab Gustav Adolfi gümnaasium oma 380. sünnipäeva. Tere õhtust, kallis Tartu rokihuiline rahvas! Mina olen Gustav Adolfi gümnaasiumi 3. B-klassi õpilane Karl-Wilhelm Walter. Täna mängivad Gustav Adolfi gümnaasiumi noored ja armastatud Eesti rockstarid Pink Floydi. Meil on ülim rõõm teha seda suurepärast muusikat ja jagada seda täna teiega. Meie aga teil kaasa Miina Härma gümnaasiumi segakoor. Kutse Tartusse rokkima tulla esitas meile Gustav Adolfi gümnaasiumi pilistlane ja oma Gusti poiss, härra Tõnis Lukas. Minister kutsus meid ka täna ministeeriumisse ja näitas, kuidas juhitakse Eesti haridust. Tegime koos meie kooli pilistlastest ja ministrist ja Gustav Adolfi gümnaasiumi muusikutega ühe ühise pildi. Gustav Adolfi gümnaasiumi skulptuuri juures. Seal aga selgus, et meie kooli vilistlasel ei olegi kooli mütsi. Gustav Adolfi gümnaasiumi nimel on mul hea meel nüüd üle anda Gustav Adolfi gümnaasiumi vilistlasele härra Tõnis Lukasele üle kooli müts, lips ja täna Gustav II. Adolfi kuju juures tehtud ühispilt. Palun, härra Tõnis Lukas! Armas Gustav Adolfi gümnaasiumi ja Gustav Adolfi gümnaasiumi sõbrad. Me kõik erinevate koolide vilistlased mõtleme oma koolipõlvele ja tegelikult mõtleme ka sellele, et kui me koolis käisime, siis me arvasime, et meie jälgi on nii kooli sees kui kooli ümbrikus igal pool. Me oleme oma jälje selle kooli ajalikku. Kui me vilistlasteks saame, siis me peame järjest arvima mõttele, et meie jälg tuhmub. Koolides ei mäletata meid enam eriti. Ja midagi ei ole teha, ka minust on selles koolis jäänud järgi ainult üksikud jälgi. Või ütleme ainult üks jälg. 5-kilogrammise kuuli tõukamise rekord. Ma ei ütle, mis see tulemus oli, sellepärast muidu krapsab keegi siit rõdult püsti ja ütleb, et ta on veel rohkem tõuga. Aga selline jälg tuhmub ka kiiresti, sest peagi kasvavad peale sellised vägilased nagu Karl Wilhelm, ja löövad selle rekordi üle. Aga üks jälg on veel. Ma arvan, et see saab traditsiooniks. Inspireerinud on seda traditsiooni, näiteks Trehtneri gümnaasium, Miina Härma gümnaasium. Kõik ajaloolised koolid saavad käia pilti tegemas oma koolide asutajate või esimeste direktorite monumentide juures. Seda saab teha Hugo Trehneri gümnaasium, Miina Härma gümnaasium siin ja küll oli siiamaani kahju Gustav Adolfi gümnaasium Eesti vanimast koolist, kes peab selleks, et oma asutaja monumendi juures pilti teha, sõitme Tartusse. Sellepärast see kutsa, tulge siia veel
Te olete oma jälje vajutanud juba Tartu kultuurilukku. Tere tulemast Tartusse! Aitäh, siis kusule! Nyt liikumme oma konsertiga edasi.